DJ ikuhlulile le nto, ikuhlule kudzala kabi siyoma. Nawungayathi ndayathi next time. Sanibonani. Ninjani? Hayi anginiva kahle. Sanibonani. Sanibonani kaBhokweni. Sanibonani kaBhokweni. Ni-right? Asithini isandla emoyeni. Ni-right kaBhokweni? Yeah. Uphinde le queen ke yakhona la ekhaya eMpumalanga. I'm the one and the only queen. Nawukhona sukumanya kuphikise. But I'm the only queen la eMpumalanga. Ngiyabuza. So labanye bayangati ke bangatela ke lapha ko TikTok ko Facebook. Ngikuzalo. Awukuzalo ngiyawuvela manje soon. Kuzalo SABC 1. There's a new role lengiyakuyo. Nakusitha kusitha vele ke ngimnene. Noma nje ngathi sicabene ne-script writer ohlala ngikhalisa every day. Mina ngihleki. Nangithi ngibamba script bathi Doris crying manje uyibona nje lento leyo. So ngileyo nje lekhona ukuthi ngiyabonga kakhulu support leningiphe yona la ekhaya. Ningakhohlwa phela niqhubeke nisibukele abanye bayadideka bathi njengoba uyakuzala usho ukuthi sewuphumile ngala. No, akaphumi ngi both side. But that season lebesiyishutha beku season 3 nyalo se season 4 already sengishutile na season 4 lolo tako manje. So wala ekhaya eMpumalanga ngithatha ama-talent mina kakhulu kudlula konke. Yabona bathi ama-talent hayi vele uthinze mina. Ngiyabona nje nekhwaya ikhona la becula even though ngifikele lenye lentele yona nayo bese iyehle into iphinde ibuyele. Angeni ukuthi bese iqedile mama ngifuna iphinde ibuyele stage. Ingishayele nje ingoma leyi-one. Ngikhona ukuthi ngibatrendise kahle so siyajabula kakhulu ukubona ama-talent akhona la ekhaya eMpumalanga. Akasimanyenti kakhulu siwabona lekudzeni boJozi. So let's arrange sizameni ukubambisana ama-talent asoze bawabona ebo-TV bathini idumisa kodumisa channel, let's fight ukuthi sikhone ukufaka nebantu bethu bala ekhaya eMpumalanga sibabone singaboni lithebi neligoli kuphela. So ngiloko nje lokho kusho namuhla ngiyabonga kakhulu bantu bami labena ngathi ababoni mara bayabona ngicabanga phambi zentandla ngiyabadi labena ngathi ababoni mara babona konke babona even ukudlula nathi yeah ma-VVIP yami. So ngiyokusho nje ukuthi kufake le ngoma ngidanse nabo ngicela le ngoma uyifake manje. Oh God, it's VK Music. Ngangibona ngithule kwekhebule ngisazovumbuka maduze ngisabheka iplan lami liyoze livuthwe iqhinga lami laziwa yimzobona ngemphume.